Sizler de kalp sağlığı için bu Hadi çaydan hemen yapalım. muhakkak için. Yapalım. Hemen çay yapıyorum. Kaynayan bir bardak su, kaynayan bir bardak su. Kaynayan suyun içine bir tutam karabaş otu atıyoruz. Bakın karabaş otu lavanta gillerdendir. Çok güzel sakinleştirir. Kalp çarpıntısına, kalpte sıkıntısına iyi gelir. Kalp çarpıntısı olanlar, kalbinde ritim bozukluğu olanlar korkmadan bu çaydan günde 3-4 bardak içebilirler. Hiçbir yan etkisi yoktur, hiçbir zararı yoktur. Sakinleştirir, kalbin ritmini düzenler. Güzel bir çaydır. Lütfen içiniz. Amcamgillerden gibi, lavantagillerden. Evet. Hemen güzelce kaynatalım. Bir bardak kaynar İçeri suyun gelsin. içine, bir bardak kaynar suyun içine bir tutam karabaş otu attık. Bir dakika kaynattık, bir dakika demledik, süzdük. İsteyenler içine biraz limon suyu sıkıp ya da içine birazcık bal da koyabilirsiniz ama tadı güzeldir. Bala gerek yoktur ama isteyenler koysunlar.